Siwmai, mae'r heddiw degfed ar 20 o fus Hydref 2024 ac wedyn mewn yn y fideo hwn dwi'n eisiau I arloesi yn ychydig ar gyfer yr erbyniad ar gyfer y rhwngwyneb graffig defnyddiwr yr hyn yn gallu defnyddio I mewn yn y iaith raglenni PHP felly dwi'n wedi gwneud ychydig o'r archwiliad ynglyn â'r hyn, os ydyn mynd i'r wefan swyddogol ar gyfer PHP ac wedyn edrych ar y rhestr o'r swyddogaethau ar gyfer yr iaith raglenni hwn, felly os ydyn yn torri I lawr ar y dudalen ar yr gwelod, mae gyda ni yr adran fan yma ar gyfer yr estyniadau GUI neu'r rhwngwyneb graffig ar gyfer defnyddiwr ac wedyn os ydyn clicio ar y cyswllt fan yma, felly dyma'r y dudalen, felly nawr os ydyn clicio ar yr cyflwyniad fan yma, mae'r hwn yn agor y dudalen fan yma gyda'r cyflwyniad ac wedyn os ydyn yn edrych ar y panel ar y ochr dde, mae gyda ni cysylltiadau eraill ynglyn ar y mewnsefydliad ac hefyd yr gosodiadau. Wedyn os ydyn yn clicio ar y cyswllt fan yma ynglyn ar yr mewnsefydliad a'r gosodiadau. Felly nawr mae'r dudalen hon yn arddangos gyda'r cyswllt ar gyfer yn gyntaf yr erbyniadau fan yma. Felly ynglyn ar yr erbyniadau mae'r hon yn dweud mae'r mewnsefydliad yn erbyn llyfrgell gyda'r enw libui ac wedyn yr dillangad o PHP o'r dillangad saith neu yn newyddach. Ac wedyn mae'n dweud mae'r estyniad hwn yn erbyn llyfrgell libui yr dillangad ddim neu yn uwch I fod wedi ei mewnsefydlu. Felly os rydyn nawr yn clicio ar y cyswllt fan yma I agor y cyswllt I mewn yn y tab newydd. Felly mae'r hon yn agor yr cadwfar ar GitHub. Felly dwi'n meddwl mae'r cadwfar fan yma yn defnyddiol os ydyn eisiau I datblygu I mewn yn raglenni achwaneg neu ar gyfer yr llyfrgell I mewn yn yr llwysogrwydd o'r llwyfannau, ond dwi'n meddwl ar ein gefn ni ar y ffomad nad yw hynny yn perthnasol yn uniongyrchol. Felly nawr os ydyn yn dychwelyd i'r tudalen ac wedyn I clicio ar yr ail cyswllt fan yma ar gyfer yr mewnsefydliad o'r llyfrgell fan yma. Felly nawr mae'n cyfeirio at os ydyn eisiau deuolion ar gyfer y llwyfan Windows. Felly enghraifft yr files gyda'r enw DLL neu'r llyfrgelloedd cysylltwyd dynamic neu symudoledig. Felly mae'n dweud mae'r rhain yn argal oddi wrth y wefan ar gyfer y PHP. Felly beth ydy'r PHP? Felly nawr os ydyn clicio ar y cyswllt yma ac wedyn I agor I mewn yn y tab newydd, mae'r PHP yn cynrychioli y geiriau yn Saesneg yr PHP Extension Community Library neu llyfrgell ar gyfer yr cymuned o'r estyniadau yr PHP neu iaith PHP. Felly os ydyn eisiau deuolion ar gyfer Windows felly mae'n dweud mae'r llawryddiadau ac hefyd yr codtarddiad ac hefyd gwybodaeth argal ynglyn ar llyfrgell neu pecyn yw I oddi wrth y cyswllt fan yma. Felly nawr os ydyn yn clicio ar y cyswllt fan yma ac yw agor I mewn yn y tab newydd, nawr mae gyda ni manylion ynglyn ar y pecyn fan yma, sef y pecyn yw I. Beth ydyn eisiau ar gyfer y mewnsefydliad yw yr deuolion ar gyfer Windows neu binaries ar gyfer Windows. Felly fan yma ar gyfer dillangad ddau dydim mae gyda ni y cyswllt
fan yma ar gyfer yr DLL neu y deuolion ar gyfer y llyfrgell gysylltwyd dynamic neu symudoliedig. Felly nawr os dwi'n yn clicio arno fe I lawrlwytho, nawr mae'r tudalen hon yn agor ac dwi'n yn gallu lawrlwytho y dillangad ar gyfer y PHP 7.1 sydd yn non-thread safe, sef nid edau diogel neu thread safe, sef edau diogel. Felly beth ydy'r gwahaniaeth rhwng yr edau diogel ac nid edau diogel? Felly ynglyn ar yr edau diogel, fel mae'n dweud ar yr erthygl fan yma, ynglyn ar yr dillangad sydd yn edau diogel, mae'r dewisiad hwn yn ei argymellwyd os ydyn yn rhedeg rhyw fath o gymwysiad sydd gyda fe llwysogrydd o'r edau sydd yn rhedeg union yn yr un amser, union yn yr un gymwysiad, ac felly union yn y dillangad hwn mae wedi ei adeilodwyd union yr trwyddagaeth I gwirio I ochel neu I osgoi yr clyfrau lle mae'r rhas yn digwydd, lle mae'r edau gwahanol o'r cyfrweithiau yn enghraifft dechrau neu yn diwedd cyn yr amser penodedig, cyn yr amser dibynedig, ac trwy hynny, trwy methiant o'r cam amseru union yn y digwyddiad neu y dechreuad ac hefyd y diwyddiad o'r edau gwahanol, fe allai hynny yn achosi cymwysiad I chwilfrywio neu I crash I chwilfrywio. Felly mae'r dillangad sydd yn edau diogel yn ysgoi y sefyllfa hon o'r chwilfrywio trwy'r mechnïaeth adeiladwyd union sydd yn achosi gymwysiad I rhedeg yn arafach ond yn diogelach, ac mae'r dillangad hwn yn addas ar gyfer enghraifft yr Apache ac hefyd yr EES, sef yr gwenydd wefan amwell ar Windows. Ynglyn ar dillangad sydd yn nid yn edau diogel, felly mae'r hwn yn galluogi yr cymwysiad I rhedeg yn cyflymach oherwydd nad ydy'r mechnïaeth I wirio ar gyfer yr cyflyrau ar gyfer yr lluosogrydd o edau yn bodoli, felly mae'r hwn yn caniatáu yr cyfrweithiau I rhedeg yn cyflymach. Felly mae'r hwn yn ei argymellwyd ar gyfer y cymwysiadau sydd yn rhedeg union yn single neu unigol edau, lle mae'r un yn sicr nad ydy'r llywodrwydd o edau cyfamserol yn rhedeg union yn un amser, ac hefyd ar gyfer gwenydd gyda'r ffordd eg I wedi ei mewnsefydlwyd. Mae'r llythrennau eg I yn cyfnodi geiriau Saesnig Common Gateway Interface neu rhyngwyneb porthladd cyffredinol. Felly, os y mae'r hwn wedi ei mewnsefydlwyd union yn y gwenydd, felly rydyn gallu dewis dillangad sydd yn nid yn edau diogel. Ond, felly, yn ôl i'r tudalen oddi wrth y wefan ar gyfer y PEXL neu PHP Extensions Community Library neu llyfrgell ar gyfer y cymuned o'r ystyniadau PHP fan yma'r ynglyn ar y pecyn yma ar gyfer y llwyddwyd fan yma. Felly, mae gyda ni dewisiadau sydd ar gyfer y dillangad sydd yn edau diogel neu nid edau diogel.
Felly, wedyn i mewn yn y sefyllfa hon, dwi'n mynd i dewis yr un sydd yn edrych diogel, yr hwn fan yma. Ac wedyn nawr mae'n lawrythwyd. Ac nawr, os yr un rhaid i mewn yn y pregell ar gyfer y llawrythadau, dyma'r ffeil zip fan yma, ac dyma'r gwisiad i mewn yn y ffeil zip fan yma. Felly, rydyn gallu gweld, mae gyda ni ffeilau gyda'r ongdodiad.dll, Dynamic Linked Libraries, neu llyfrgelloedd gysylltiedig, symudoliedig, ac fan yma, dyma'r libui.dll ac hefyd PHP, llwyddwyd.dll. Felly nawr, yn ôl i'r dudalen ar gwefan swyddogol ar gyfer PHP ynglyn â'r llyfrgell hwn, sef y llyfrgell UI, neu'r user interface, neu rhyngwyneb defnyddiwr. Felly, nawr, rydyn wedi llawrwytho deuolion ar gyfer Windows, neu Windows binaries fan yma gyda'r ffeilau DLL. Wedyn, os rydyn eisiau i mewnsefydlu DLL hyn, mae angen i ni i dilyn y gwybodaeth ynglyn â'r mewnsefydlu ystadegau PHP. Felly, ydych gallu dod o hyd o'r ambell mwy o gwybodaeth ynglyn â'r mewnsefydliad o'r ystadegau hyn trwy clicio ar gyswllt fan yma, Installation of PECL Extensions fan yma. Ac mae'r hon yn agor dudalen ynglyn â'r ambell mwy o'r gwybodaeth. Wedyn, yn ôl i'r bygell ar gyfer llawrythadau i mewn yn Windows, rydyn wedi llawrwytho yr ffeil zip ar gyfer llyfrgell gyda'r DLLs ar gyfer rhongwyneb defnyddio'r graffig. Felly, os rydyn yn y gorau fel hwn, felly beth rydyn gallu gwneud yw rydyn gallu dewis popeth i gyd i mewn yn yr ffeil zip fan yma, ac wedyn yw copio neu plygio fel hwn, ac wedyn rydyn gallu creu yr plygell ar gyfer yr ystadegau ar gyfer PHP. Enghraifft, dwi'n ar y foment i mewn yn fy'r plygell cartref. Felly, nawr os dwi'n yn morio i'r plygell ar gyfer yr gryddyn i mewn yn y cefngrefn wyddeddedd Windows, ac wedyn os nawr dwi'n yn creu plygell gyda'r enw enghraifft PHP ext fel hwn fan yma, ac wedyn morio yno fe fel hwn, ac nawr dwi'n gallu glido mewn yr holl gymwysiad, copiwyd neu plygwyd i mewn yn y tocyn. Felly, fan yma, dyma'r plygell wedi newydd ei creu i mewn yn y terfynell. Nawr dwi'n gallu pwyso ar y botymau Ctrl-V i'w glidio mewn, neu rholi-V i'w glidio mewn fel hwn. Ac wedyn, mae angen i mi i addasu neu adolygu yr ffeil php.ini i mewnsefydlu yr ystadegau newydd. Felly, yn ôl i mewn yn y terfynell, os dwi'n yn rhedeg ag rhywun which PHP, felly mae'r plygell ar gyfer y gorchymyn hwn yn bodoli i mewn ar chwilibwr o ec/php 8.3.11. Nawr, os dwi'n morio i mewn yn y plygell fan yna, fel hwn, PHP 8.3.11, ac nawr os dwi'n yn adolygu ffeil php.ini, ac nawr os dwi'n yn chwilio ar gyfer yr gair extension fel hwn, felly fan yma mae gyda ni wedi swydd mas gyda'r arnod o'r gwahanod, yr gosodiad ar gyfer extension tanllech dir. Felly rydyn yn gallu gosodi hwn i fod extension tanllech dir i fod yn cyfartalu i'r plygell lle mae'r DLL yn bodoli ar gyfer yr rhyngwyneb
defnyddio'r graffig, sef PHP, /xt, ac wedyn all slice fel hwn. Felly dyma'r lle mae'r DLL yn bodoli. Wedyn, os ydyn yn chwilio am beth mwy ar gyfer yr extension, felly fan yma ydyn nhw'n gallu mynysodd yr ystyniad ar gyfer yr llwyddwyd fel hwn. Extension equals llwyddwyd, neu extension, neu ystyniad yn cyfartalu i'r llwyddwyd, ac wedyn ac i fel. Felly, beth sy'n digwydd nawr yw pan ydyn yn rhedeg yr PHP y tro nesaf, neu yn dechrau, neu gychwyn PHP tro nesaf, mae'n darllen oddi wrth yr ffel php.ini, ac wedyn mae'r extension /dir yn cyferio y PHP tuag at y bygallfan yma, sef ec, ac wedyn llawn wahanol, ac wedyn all slice php/ext. Ac wedyn, oherwydd ydyn wedi mewnasod yr gosodiad ar gyfer extension neu ystyniad i cyfartalu i'r llwyddwyd, mae'n chwilio ar gyfer y ffal fan yma gyda'r enw php/ ac wedyn llwyddwyd.dll o'r hwn fan yma. Felly nawr, os ydyn yn eich ffel ac ymydel o ddewch y ffel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn rhedeg y gorchymyn PHP, namin RE, ac wedyn i wirio ydy yr ystyniad wedi ei mewnsefydlwyd fel hwn. Nawr mae'n dweud ni ellir rhwytho'r llyfrgell symudodedig llwyddwyd. Mae'n dweud ni chynfyddir yr meddolyn ar yr llwybr fan yma, ec llawn wahanol, blaen all slice phpx, all slice php.llwyddwyd.dll. Felly os ydyn nawr yn rhestru yr llwybr fan yna, php.xt, all slice, ac wedyn php.llwyddwyd.dll, fel hwn, felly ydyn gallu cadarnhau mae'r ffel hwn yn bodoli yn penderfynol. Felly beth y mae'r hwn yn arddecau i mi yw mae angen rhaid i mewnasod yr llwybr ar gyfer yr achwilio ar gyfer yr gorfynion neu'r pecinau i mewn yn y cregyn bash fan yma fel gallo yr cregyn bash yn canfod yr fel DLL fan yma. Enghraifft, os dwi'n yn ysbynnu yr llwybrau i mewn yn yr amdolyn amgylchiad path fel hwn, felly dwi'n yn gallu gweld nad ydy'r llwybr i'r DLL i mewn yn yr llwybrau ar gyfer yr bash cregyn, ar gyfer yr archwilio o'r gorchmynion neu'r ffeiliau i mewn yn y cregyn, sef ar gyfer yr php llwyddwyd.dll, sef i mewn yn yr pregell ec all slice php/ext, nid ydy'r php ext i mewn yn y llwybr, enghraifft pan dwi'n yn gwneud yr adleisiad o'r cymwysiad o'r oniowarin i mewn yn y grep, ac wedyn os dwi'n yn ymgeisio i hidlo ar llunyn phpx, felly nid ydy ein bodoli, felly dwi'n mynd i'w ychwanegu fe i mewn yn y llwybr fel hwn, cyfamserol i mewn yn yr cregyn cyfredol trwy defnyddio y gorchmyn export neu alforio, ac wedyn gwaglau, ac wedyn path yn y prif rhannau yn cyfartalu i'r, ac wedyn dwi'n gallu mewnasod llwybr ar gyfer php.ext fel hwn, blaen slaes ec, blaen slaes ac wedyn php/ext, ac wedyn dwi'n gallu mewnasod yr
llawn wahanol, ac wedyn dwi'n gallu mewn ysod yr amrywolyn amgylchiad llwybr unwaith eto. Fel hwn. Nawr, os dwi'n unwaith eto yn rhedeg y crymyn i adleisio yr un amrywolyn o'r blaen, felly nawr ydyn gallu gweld mae'r llwybr ar gyfer yr php.ext.dll imiwn yn yr llwybrau archwilio ar gyfer y cracking bash cyfredol fan yma. Nawr, os dwi'n unwaith eto rhedeg un gorhemyn, PHP, na mynd RE, ac wedyn i wirio ydy yr ystyniadaeth hwn wedi ei sefydlwyd pan ydyn yn dechrau PHP fel hwn. Felly, fan yma ydyn yn dal yn derbyn yr un neges gwall fel o'r blaen. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n amhau y rheswm ar gyfer y neges gwall fan yma yw oherwydd ydyn yn defnyddio y dillengad o'r PHP sydd yn 8.3.11, ond pan ydyn yn edrych ar yr gwybodaeth ar gyfer y pecyn hwn oedd wrth yr dudalen wreiddiol yr dudalen wefan swyddogol ar gyfer PHP, enghraifft os rydyn yn clicio ar y gyswllt fan yma ar gyfer yr pecyn llwyddwyd fan yma. Ac wedyn, os ydyn yn clicio ar yr dillengad diwethaf fan yma ar gyfer y DLL, felly, dillengad diwethaf ar gyfer PHP yw 7.1, felly, i agaffa ein hunain ydyn wedi llawrithio yr dillengad ar gyfer yr llwyddwyd o'r hwn fan yma ar gyfer yr dillengad sydd yn edau diogel, ond yma'r hwn ar gyfer yr dillengad o PHP sydd yn 7.1 yn atrach nag 8.3. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf ar fy gyfer yw i llawrithio ac i mewnsefydlu strategaeth o'r PHP sydd yn dillengad o'r 7.1 yn atrach nag i defnyddio yr un sydd yn 8.3. Felly, ydyn gallu gwneud hynny trwy'r clicio ar y cyswllt fan yma ar gyfer yr llawrithiadau fel hwn. Ac wedyn, ydyn yn gallu clicio ar yr cyswllt hwn ar gyfer yr deuolion ar gyfer yr Microsoft Windows fel hwn. Ac wedyn, ydyn yn gallu clicio ar y cyswllt ar gyfer yr archif neu archifau fan yma. Ac wedyn, ydyn gallu archwilio ar gyfer y dillengad sydd yn 7.1. Wedyn, dwi'n mynd i dewis y cyswllt fan yma oherwydd mae'r hwn PHP 7.1.9 Win 32 fi ec 14 x 64. Felly beth mae'r hwn yn arddocau yw oherwydd mae'r hwn yn diffygio yr llunyn NTS, mae'r hwn yn arddocau dwi'n dyfalu yr dillengad sydd yn edau diogel, ac wedyn oherwydd mae'n hwn yn x64, mae'n hwn ar gyfer yr Windows 64 dyd yn atrach nag yr 32 dyd. Mae'n hwn yr dillengad olaf o'r dillengad o'r rhif lleiaf 7.1, sef mae gyda ni gydaf rhif dillengad mwyaf sydd yn 7, ac wedyn pwynt 1 sef yr rhif o'r dillengad lleiaf, ac wedyn clwt neu'r patch o'r clwt 9. Felly mae'r hwn yn dod mae'r dillengad hwn yr dillengad gyda rhif mwyaf 7, rhif lleiaf 1, union yn dillengad mwyaf 7, ac wedyn clwt 9, union yn dillengad o'r rhif lleiaf 1, union yn dillengad o'r rhif
mwyaf saith. Nawr, os ydyn rhaid imewn yn y bygach imewn yn yr Windows Explorer neu arloeswr, mae gyda ni yr ffeil zip ar gyfer yr PHP o'r dillengad 7.1.9. Felly dwi'n mynd i clicio arno fe a wedyn i copio neu deblygio yr holl gymwysiad imewn yn y ffeil zip fan yma ac wedyn i pwyso ar botymau Ctrl-Ec neu rheoli Ec yw copio neu deblygu imewn yn y tocad fwrdd ac wedyn imewn yn y terfynach dwi'n mynd i symud i'r bygach Ec sef yr rydyn o'r cyfadrefn ffeil ar Windows neu y C drive yr gyrru neu gyriad Ec fan yma ac wedyn dwi'n mynd i creu yr bygach newydd ar gyfer yr PHP dillengad newydd sef 7.1.9 fel hwn. A dyma fe, bygach gwag imewn yn yr Windows Explorer neu Windows arloeswr ac wedyn dwi'n mynd i clicio arno fe fel hyn ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botymau Ctrl-V neu rheoli V i'w gludo y holl gymwysiad o ffeil zip imewn yn y bygach gwag hwn fel hwn. A dyna ni. Nawr, os dwi'n dychwelyd i'r terfynach fan yma, ac nawr, os dwi'n yn morwylio yn y fe, fel hwn, i'r PHP 7.1.9, ac nawr, os dwi'n redig y PHP hwn, gyda'r llawn atalnod, tu flaen i'r blaenslais i arddecau bygach cyfredol, ac wedyn PHP na mynd fi ar gyfer y dillangad. Nawr mae'n dweud mawr hwn y dillangad 7.1.9. Nawr os dwi'n yn agor yr ffail php.ini felly nawr os dwi'n yn rhestru ffeil gyda PHP ini felly mae'r ddau dillangad fan yma, yr un ar gyfer datblygiad ac yr un ar gyfer dillangad cynhyrchiad. Felly os ydyn ni eisiau i prafholi PHP, ydyn ni'n gallu defnyddio php.ini os ydyn ni eisiau i datblygu rhyw fath o'r gymwysiad fel yr defnyddio'r terfynol ar gyfer PHP ydyn ni'n gallu defnyddio yr un fan yma, php.ini. Felly ydyn ni'n gallu gwneud y copi trwy rhedeg y crymyn XP neu copio ac wedyn php.ini wedyn gysylltnod production i php.ini fel hwn. Nawr ydyn ni'n gallu adolygu yr php.ini fel hwn. Nawr os ydyn ni'n achredio ar gyfer yr extension dia fel hwn. Felly ydyn ni'n gwybod mae'r PHP tanllech i neu PHP UI.dll yn bodoli mewn yn yr bygach ec llawn wahanol o slais ac wedyn PHP tanllech i XT fel hwn. Ac wedyn ar gyfer yr ystyniad felly mae angen i ni i ymbenodoli hwn i fod PHP tanllech i.dll fan hwn fan yma ac unwaith eto os yr nawr yn rhedeg ac yn mynd dot blaenslais PHP na mynd RE ac wedyn i nawr mae gyda ni yr un neges gwach fel o'r blaen. Felly os yr nawr yn adleisio yr rhybr fel hwn. Felly pan rydyn yn adleisio y rhybr yn gallu gweld mae'r pegell ar gyfer y PHP EXT yn bodoli mewn yn y rhybr achwilio ar gyfer y cregyn bash ac hefyd pan dwi'n yn rhestru y rhybr ar gyfer yr ffeil
PHP e.dll fan yma, felly mae'r hwn yn cadarnhau mae'r ffeil yn sicr yn bodoli. Felly, dwi'n dyfalu y rheswm ar gyfer y gwall fan yma yw oherwydd efallai rydyn yn defnyddio y dillangad o'r 7.1 sydd yn weddol hwyr. Felly, os ydyn edrych yn ôl ar yr tudalen ar yr wefan ar gyfer y PHP, sef llyfrgell ar gyfer y cymuned o'r ystyniadaeth yr PHP, felly mae gyda ni dim ond yr DLL sydd ar gael ar gyfer yr dillangadau 7.2 neu 7.1, felly mae'r hyn yn arwyddocau i mi, efallai mae angen i ni i defnyddio y dillangad neu'r clwt i mewn yn dillangad o 7.1 sydd yn cymharol yn fwy canoliedig yn ytrach nag un sydd yn hwyr. Felly nawr, dwi'n mynd i dychwelyd i'r tudalen ar gyfer yr archifau, ar gyfer yr PHP 7.1, ac dwi'n meddwl dwi'n mynd i llawrytho'r dillangad fan yma, yr un sydd yn 7.1.7, ac gyda'r edau diogel, ac ar gyfer yr 64 dyd o Windows, felly dwi'n mynd i clicio arno fe fel hwn i'w llawrytho. A dyma'r ffeil zip fan yma ar gyfer y 7.1.7, ac wedyn unwaith eto dwi'n mynd i clicio arno fe, ac wedyn i copio bob beth i mewn yn yr ffeil fan yma trwy bwyso i mewn ar y botymau Ctrl A ar gyfer all neu'r cwbl, ac wedyn Ctrl Ec ar gyfer copi i'w copio i mewn yn y doctor bwrdd, ac wedyn dwi'n mynd i dachwelyd i'r terfynach, ac wedyn dwi'n mynd i symud i'r greddyn o'r cyfundrefn ffeil i mewn Windows, sef yr gyrrwr Ec neu C drive, ac wedyn dwi'n mynd i creu bygall newydd ar gyfer y PHP 7.1.7 fel hwn, ac wedyn yn ôl i mewn yn yr bygall gwag ar gyfer yr PHP 7.1.7 i mewn yn Windows Explorer neu Windows ar loeswr. Dwi'n mynd i pwyso ar y botymau Ctrl V i'w gludo mewn y gymwysiad, copiwyd o blaen fel hwn. A dyna ni, ac wedyn yn ôl i mewn yn y terfynach, dwi'n mynd i moglio i mewn yn yr PHP 7.1.7 fan yma. Dwi'n mynd i redeg y gorchmyn PHP gyda'r dot blaen slais ar y tu flaen i'r PHP fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu y dewisiad na mynd fi ar gyfer y fersiwn neu y dillangad, ac wedyn mae'r hwn yn cadarnhau a dwi'n defnyddio y dillangad 7.1.7, ac wedyn dwi'n mynd i rhestru y ffeiliau ar gyfer yr php.ini fel hwn, ac unwaith eto dwi'n mynd i creu yr php.ini trwy copio hwn oddi wrth yr PHP production neu cyncarthiad fel hwn, ac unwaith eto dwi'n mynd i'w adolygu fe fel hwn, ac wedyn i archwilio ar gyfer GUI extension fel hwn. A dyma'r extension dia, dwi'n mynd i deiblygu fe fel hwn, ac wedyn i mewnysod rhywber ar gyfer yr PHPXT fel hwn. Ac wedyn ar gyfer PHP dwi'n mynd i unwaith eto deiblygu yr un fan yma, y llais fan yma, ac wedyn i newid hwn i fod y PHP e.dll extension yn cyfartalu i'r PHP e.dll wedyn i'w achub, ac wedyn os dwi'n nawr yn unwaith eto allbynnu yr anwolyn amgylchiad path fel hwn, dwi'n gallu cadarnhau mae'r rhywber
PHP ext yn dal yn bodoli mewn yn archwilio archwiliad ar gyfer y cregyn bash, ac nawr dwi'n mynd i rhedeg y gorchmyn oddi wrth y PHP mewn yn yr pregell hwn. PHP na mynd ar i, ac wedyn unwaith eto ar i, fan yma, ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad, a dyna ni. O'r diwedd, nawr mae'n dweud mae'r llyfrgell i wedi gweithredadwyd. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae'n pwysig i nodi, mae angen rhaid i ni i defnyddio llangiad 7.1 sydd oddeutu 7.1.7 ac nid cyn hwyriad ac 7.1.9 oherwydd nad oedd hynny yn gweithio. Gweithaf yr oedd hynny yn dal yn dillangiad 7.1 ond 7.1.9. Wedyn nawr, os ydyn yn borheo i'r pregell ar gyfer y PHP ext, sef blaenslaes, blaenslaes PHP ext, fan yma, dwi'n sylwi mae gyda ni ambell o'r gymwysiadau enghraifft fel yr un fan yma gyda'r enw snake.php. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg y PHP wrth pregell PHP 7.1.7 fel hwn, ac wedyn snake.php, a fydd hwn yn gweithio? Wel, cawn ni'n gweld, os dwi'n nawr yn pwysio ar y botwm dodiad, beth yn digwydd? Ac o'n ni. Felly, dyna'r rhyngwyneb defnyddio graffig. Nawr, os ydyn yn pwysio ar bar gofod, fel yma, ac wedyn dwi'n dyfalu ar hynna gallu defnyddio yr botymau saith, ac yn gallu cyfeiriad o'r nedar, fan yma, neu'r sarf fan yma. A dyna ni. Felly, dwi'n meddwl allan wedi profio mae'r GUI neu y rhyngwyneb graffig defnyddiwr yn gweithio yn dda os allan yn defnyddio dillangiad o PHP sydd yn dillangiad 7.1.7. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yn ytrach nag angen i mewnbynnu yr lwybr i'r dillangiad 7.1.7 pob amser yr yn gallu ysodi dillangiad hwn i fod dillangiad amwach pan ydyn yn rhedeg trwy'r gosodi yr lwybr i'r pregell hon trwy'r adolygu y lwybr i mewn yn yr ffel ar gyfer cregyn bash, sef os ydyn yn dychwelyd neu agor yr ffel y .bash rec neu y ffel ar gyfer yr gorchymyn rhedeg ar gyfer bash gyda'r y tilder ac wedyn y blaenslaes yn y tu blaen i'r ffel i wrthcau mae'r hwn oddi wrth yr pregell gadref fel hwn. Nawr, os ydyn yn newid ar y foment mae'n wedi gosodwyd i archwilio i mewn yn pregell dillangiad PHP 8.3.11 yr yn gallu troi hynny i PHP 1 neu PHP 7.1 ac wedyn 7 fel hwn, ac wedyn yr yn gallu egip y ffel unwaith eto, ac wedyn yr yn gallu mewnbynnu y carfyn sos neu tarddiad, ac wedyn unwaith eto yr tilder ar gyfer y cartref pregach, ac wedyn y .bash rec fel hwn, ac nawr os ydyn yn adleisio yr llwybr fel hwn. Felly nawr mae gyda ni llwybr i'r PHP
7.1.7. Nawr, os ydyn yn rhedeg ac ydym yn which PHP, felly nawr mae'n arwyddocau mae'n hwn oedd wrth yr pegell 7.1.7 ac wedyn os ydyn yn rhedeg ac ydym yn PHP na mynd fi ar gyfer y version, felly mae'n hwn yn cadarnhau hefyd ydyn i mewn yn yr 7.1.7 hefyd. Ac hefyd, dwi'n meddwl, mae angen i ni hefyd i ychwanegu rhywbeth i'r PHP ext neu yr ystyniadau ar gyfer yr PHP, sef aplikell gyda'r enw PHP tanillech ext fel hwn, ac wedyn llawn at wahanod fel y llwybr gwahanod i mewn yn yr llwybr ar gyfer yr archwilio o'r gorchmynion i mewn yn y cregyn bash. Wedyn dwi'n mynd i achub ac i ymadael fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i cau y terfynach hwn fan yma, ac wedyn i dechrau un arall fan yma. Unwaith eto, nawr os dwi'n yn mewnbynnu PHP na mynd fi, felly mae'r hwn yn dillangad 717, ac wedyn os dwi'n yn adleisio yr llwybr ar gyfer yr archwilio ar gyfer y cregyn bash, nawr mae gyda ni yr PHP ext i mewn yn y llwybr archwilio i mewn yn y cregyn bash. Ac nawr, os dwi'n rhedeg ac ydym yn PHP, na mynd RE, ac wedyn RE, ar gyfer i arddangos yr gosodiadau ar gyfer yr ystyniadaeth gyda'r enw RE, os yna eisiau i gwybod yr gystrawn ar gyfer y gorchymyn hyn, ar yna gallu rhedeg y gorchymyn PHP, ac wedyn na mynd help fel hwn, ac wedyn os ydych gwneud hyn, mae hwn yn rhestru y diwysiadau i gyd gyda'r gorchymyn PHP, ac fan yma mae'n dweud mae'r na mynd RE gyda'r enw yn arddangos yr gosodiadau ar gyfer yr ystyniad gyda'r enw. Felly, gyda'r gorchymyn o'r blaen, felly nawr mae'r hwn unwaith eto yn cadarnhau, mae'r llyfrgell RE wedi ei sefydlwyd i mewn ac yn ei gwrthydadwyd yn llwyddannus. Nawr, os ydyn yn morleo i mewn yn yr pregell PHP ext, ac wedyn yn rhestru yr cwestiynau eraill i mewn yn yr pregell hwn, sef y rhain, felly ydyn wedi rhedeg snake.php, os ydyn nawr yn rhedeg PHP gallery fel hwn, neu yr oriel. A dyna ni. Nawr, mae'n yn dangos yr tabiau gwahanol fan yma, ac ydyn gallu dewis y diwsiadau trwy'r clicio ar yr gwrthrychiau gwahanol i mewn yn tabiau gwahanol. Felly mae gyda ni calendar fan yma, ydyn gallu agor y ffal fan yma, felly, ac fel ydych chi'n gweld i mewn yn y pregell ar gyfer y PHP ext, mae gyda ni yr holl cymwysiad oddi wrth y ffel zip, oddi wrth yr wefan, oddi wrth PEXL, lle ordyn yn llawrytho DLL ar gyfer yr llyfrgell ar gyfer y RE. Felly, os ydych nawr yn ei didoli ar maentiolaeth o pob un o'r ffeiliau, felly ydych yn gallu gweld i mewn yn y pregell hwn yr ffeil mwyaf yw yr hwn fan yma, y libui.pdb, ac mae gyda fe dim ond y maint o'r 3 megabit, ac wedyn ar nesaf yw yr un fan yma, sef y PHP .pdb, ac mae'r hwn dim ond yn bron 1 megabit, felly mae'r ffeiliau i gyd ar gyfer y swyddog hon yn hynod o fychan.
Felly os ydyn i ymadael ar yr sgwrs fan yma, neu dialog fan yma, ydyn ni'n gallu clicio ar y botwm i dydymu fel yma, ac hefyd ydyn ni'n gallu pwyso ar yr botwm i addangos blwch y neges fan yma, gyda'r y neges neu y blwch yr gwall fan yma hefyd. Ac hefyd ydyn ni'n gallu dewis yr dyddiad neu yr amser neu y lliw. Ac hefyd mae gyda ni yr gwrthrychau ar gyfer y rheoli yn sylfaenol fan yma. Dyna'r blwch ar gyfer y gwirio, ac hefyd yr entry a rydyn ni'n gallu mewnbynnu rhywbeth fel hynny. Ac hefyd cefndir, ac hefyd yr search entry, ac hefyd multi-line entry, ac hefyd yr multi-line entry without wrapping. Felly, os ydyn yn gleidio mewn fan yma, felly nid ydy'r llinell yn ei lapio, ond os ydyn yn clicio i mewn yn yr blwch testyn yn isod, felly yn gallu gweld mae'r hwn yn lapio fel hwn. Felly dyma'r gallery.php neu oriel.php. Nawr, os ydyn yn rhedeg yr histogram.php, dyna ni. Nawr mae'r hwn yn arddangos y data i mewn yn chart fan yma o'r histogram. Felly ydyn yn gallu newid y data fel hwn. Ac hefyd ydyn gallu newid y lliw hefyd fel hwn. Ac hefyd yr ffont fan yma. Dyma'r ffont. Ac wedyn os ydyn yn rhedeg Starfield PHP neu'r maes seren fel hwn. A dyna ni. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer naw. Diolch yn fawr am ei gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darfod y fideo hwn yn ddefnyddiol. Peidiwch ac yn cofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach a hwyl.